Mahairareo Tangkhulnaobing, ajakum FIFA World Cup 2022 Qatar li ngareoda khalei hi, ithum Tangkhulnao kachungkhana yangda lei, ringkaphā kala lumkhalao atam akhala ngasāda lei. Ithumna theiki kajiya, Qatar na $220 billion spend sālaga tournament hi rungmida khaleina. Tournament hili 32 countries na participate sālaga khangareona. Aja ithumna FIFA World Cup wui history teomeikha yangngarumkhavai sāsa. World Cup hi 1930 li Uruguay na host sālaga khare sāda ngareowa. Kum chili Uruguay na khayui samphang papama. Kala hiran khangareo rākahai hili Brazil na khayui hi chungmeithuida samphanga. Brazil na phangāshida yuihaira. 1950 li akhashida, 1958, 1962, 1970, 1994, kala 2002 li Brazil na khayui samphanga. India va World Cup li akhashida mavāngareolākranga. 1950 li akhashida qualify sāya, kha maram kasak leihaokida mavāngareomana. Ithumna theiki kajiya, aruihon okthot hili kanchuithei khangareonaobingwui earnings hi kachungkha samphangrok phokhaira. Okathuili chungmeithuida arui arui earn sāda khalei hi France wui khangareonao Kylian Mbappe na ngasāda lei. Ana 2021 li $128 million hi earn kasāna. $110 million hina awui tolopna, extra china ana awui sponsorships kathā, ana endorsement kathāwui eina samkaphangna. Ithum Tangkhulnao kachungkhana khangareoli ningsanglāka, khayangla yanglāka. Kha ithumna kasāng khare hi miyur kateiwui yangthuihaokida, ithum Tangkhulnao khalattawui kasāng khare ignore sākahai thāda theikhuida lei. Ajava chieina ithumna Tangkhulnao khangareonaobingwui teomeikha manglala theikhavai yangngarumsa aja. Khare sāda India wui chungmeithuida ngareoda khalei league, Indian Super League hili khipāmei ngareoli khala kaji kashakha yangngarumsa. Khare sāda Hormipam Ruivah, a hi Somdalnaona, a hi arui arui Kerala Blasters li ngareoda lei. Kala Ungayam Moirang, ana Hunphunnaona, ana arui arui Bengaluru FC li ngareoda lei. Hormipam Ruivahwui arui arui market value hi 1.25 crores eina leida lei. Kala Ungayam Moirangwuina 41,70,000 eina leida lei. Chanso Horam, a hi Kachainaona, ala ISL club Mumbai City FC li ngareoda khaleina, kha ajakum hi ana loan eina Rajasthan United li ngareoda lei. Arui arui awui market value na 62,50,000 eina leida lei. Khangatei Tangkhulnao ngareo zatda khalei I-League hina India wui second tier wui league na, athum kaikhawuila yangngarumsa. Thomyo Shimray, a hi Hunphunnaona, arui arui ana NEROCA FC li ngareoda lei. Awui market value na 41,70,000 eina leida lei. Tangva Ragui, ala Hunphunnaona, ala NEROCA FC li ngareoda lei. Khanngam Horam, a hi Halangnaona, ana TRAU FC li ngareoda lei. Arui arui awui market value na 62,50,000 eina leida lei. Mayosing Khongreiwoshi, a hi Maremwui einana, arui arui a hi Sreenidi Deccan FC li ngareoda lei. Kala awui market value na 41,70,000 eina leida lei. Kala Ngarin Shaiza da khanuithot akha, a hi Hunphunnaona, ana ajakum 2022 hili India wui under 17 represent sālaga SAFF Championship 2022 hi khayui samphanga. A hi arui arui RoundGlass Punjab FC li ngareoda lei. Kala ithum Tangkhulnaobing hi khangareonao mang maningla ithumwui clubs bingla Manipur wui level chungmeithui kaji competition li ngareo zatda khaleila leida lei. Chibing chiya, Yarkhok United FC na Manipur State League li ngareoda lei. Nerao FC eina Charlao FC na Winners Cup li ngareoda lei. Kala United Brothers FC na AMFA Cup li ngareoda lei. Tangkhulwui clubs kachungkhala active sālāk eina ot kachungkha sāda khalei leida lei. Chibing chiya, Ukhrul FC, Ukhrul Basic Soccer Foundation, Ukhrul United Football Club, Oriental Club Phungyar, kala Kamjong Sporting Academy da hibing hila leida lei. Aja show hiwui manga eina ithum Tangkhulnao katongali khangahān akha sāngaiya. Chiya, ithumna country kala club kateibingli or miyur kateibing khangareonaobingli kakatom thāda ithumwui clubs bing or ithumwui khangareonaobingli makatommili do kaji hi khangahān sāngaiya. Ithumna aruihon FIFA World Cup yangda khalei hili, ithumna Argentina, Brazil, France, Portugal da katommida khalei hi, kala ithumna players chilala Messi, Neymar, Ronaldo da ithumna ningsanglāk eina katommi serda lei. Clubs chilala Manchester City, Manchester United, Barcelona, Bayern Munich, Real Madrid, Arsenal, Liverpool, khi mameikhala ayarwui clubs bingli kachungkha ithumna katommiya. Kha ithum ngaleili yangkhong chitharan, ithumwui khangareonaobingli, ithumwui clubs bing hili kakatom vātlāk eina theihaowa. Ma, ithumwui khangareonaobing, ithumwui clubs bing hi, ayarwui ngaleiwui, ayar ngaleiwui clubs bingli compare kasā chitharan vātlāk eina leifuiya. Chiwui vang eina mi kaikhana kakatom hi vātlāk eina leida khalei thāda theiya. Hiwui vang eina makatomkhangai thādala theiya. Kha hikathā chotlāk eina leida khalei atam hili, ithumna katom khangayina, ithumwui clubs bing, ithumwui khangareonaobing, hikathā atam hili kakatom hi darkar kasāna kaji hi hāngngaiya. Football hi ithumwui apamli haksang reisang ngasaksei jiakha, ithum community wui participation, community wui effort hi darkar sālāka. Club akha run sāki kaji hili lansin kachungkha darkar sāya. Hili ithum kayākhana participate sāda leikhala kaji hila khangahānla sāngaiya. Ithumna ayar ngaleiwui uniform, jersey or merchandise khalo thāda, ithum Tangkhulnaowui clubs bingwui uniform or jersey kayākhana lomida leikhala yang. Example sāda aruihon hi Ukhrul FC na jersey yorda lei. Jersey akhali uniform set hili lupā 1000 eina yorda lei. Hili ithum Tangkhulnao mi 2000 mangnala avuvu lomihaosi chiva lakh 20 komlāk eina ungzanga. Hi honkam eina ithumna Yarkhok United FC, Nerao FC, or Charlao FC wui vangda teomeimei ithumna lupā 10 manglala, lupā 100 manglala ithumna contribute sāmilaga katommisi chiva ithum katongawui kazip ngarumkha kachungkha ngasālaga athumwui ot manga, athumna state wui highest level, highest competition li ngareo zatda khaleili kachungkha khangachon ngasāra. Ithum yaruiwui khangachon kala kakatom mazangakha, ithumwui clubs kala khangareonaobing hi manga mavālākmara da shānkhuiya. Marakhali ithumwui apamli football tournament organize kasā tharan, ticket khayor eina tangda ithum complain kasāla ngavaiya. Kakatom vātlāk eina khalei thāda theiya. Ithumna thei kajiya, okathuili hakmeithui kaji clubs bing, for example, Bayern Munich, Barcelona, kala Real Madrid bing hi community fans bingna own kasāna. Chiwui vang eina ithum fans community bingwui khangachon kakatom hi darkar sālāka. Kala ithumna thei kajiya, ithumwui apamli ngareokhavai facilities, ngareokhavai infrastructures chakshilāk eina leida lei. Hiyākha chakshida leida khalei tung hili, ithumna makatommiakha ithumwui khangareonaobing manga mavālākmara. Government na mathāda mayangkasangwui tungli ithum yaruiwui kakatom maleiakha ithum hi sāna thuihaora. Tangkhulnaona football khangareowui centenary la mayonhaira. Kha arui eina tangda standard football ground akha eina tangdala maleiranga. Hithāda facilities makhaleiwui tungli yaruina makatomlui jiakha, ithumna khamathā khangareonaola expect sāpairala. Kha ithumna mathālāk eina katom khami chitharan khangareonaobingla effort mathāmeikharda mira kaji hi kachihān shitkasang leiya. Kuira Somtai Shaiza kala Kuira Reisangmi Vashumna phaolāk eina ngareo zat kasā atam chi ithum katongawui vang mai kakā akhana. Kala arui arui ithumwui khanuithot Hormipam Ruivah, Wunguyam Moirang kala Chanso Horamlongna ngareo zatda khalei hila ithumwui mai papama. Hithāda athum thāda ngareo kathei kachungkha shokranu. Ithumna football ningsanglāk eina khayang thāda ningsangmeida katommisa, chithākha ithum haksang reisangmeira. Ithum lairikla tamsa, music la tamsa, government job la phāsa, private job la sāsa, leila lonsa, kala football la ngareosa. Kachichāwui talent, kala kachichāna ningsangda khalei field chili ithum mathālāk eina katommisa, chithākha ithum hi manga vāra. World Cup 2022 khayang ringphāmeiserranu, kala ithum khalatta atam kachida katongarokchingsa kaji chi hāngngaida lei. Ithum saikorali ringphāmeiranu.